Pada saat musim hujan, umumnya banyak orang yang mengalami batuk, dari orang dewasa hingga anak-anak. Kondisi tersebut kerap mengganggu aktivitas sehari-hari. Namun, apa saja ya penyebab anak alami batuk selain pada musim hujan? Dikutip dari Tribun Head, batuk pada anak dapat terjadi karena virus menyerang sel-sel di saluran nafas. Bahkan akan menyebabkan iritasi dan peradangan pada tenggorokan. Penularan batuk ini dapat tertular dari menghirup partikel di udara. Ada beberapa virus yang bisa menyebabkan batuk, di antaranya pilek biasa. Virus yang paling umum terjadi yaitu rhinovirus. Yang kedua adalah influenza. Virus influenza ini dapat menyebabkan penyakit komplikasi seperti pneumonia, dehidrasi, disfungsi otak, dan jarang kematian. Seseorang yang terkena flu biasanya meliputi demam, menggigil, nyeri tubuh, pilek, hidung tersumbat, hingga kelelahan. Yang ketiga adalah radang paru-paru. Penyebab utama kematian anak yaitu terkena virus pneumonia. Kondisi tersebut biasanya akan mengalami gejala seperti batuk, demam, nyeri dada, dan pernafasan cepat. Bahkan COVID-19 dapat menyebabkan anak pilek dan flu biasa. Batuk yang menyertai COVID-19 seringkali terjadi terus-menerus. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Head selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.